Патӑрьелте ирӗклӗ майпа кӗрешсе Раҫҫей спорт мастерӗн Сергей Семеновӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн турнир иртрӗ. Унта тӗрлӗ ӳсӗмри шкул ачисем вӑй виҫрӗҫ. Ӑмӑрту «Паттӑр» сывлӑхпа физкультура комплексӗнче пулчӗ. Турнира хутшӑнакансене ҫулӗсене кура тӑватӑ ушкӑна пайланӑ. Вӗсене 12 виҫе категорийӗнче хакларӗҫ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри, Мордва тата Мари республикисенчи, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Пурӗ ҫӗр ытла ҫамрӑк вӑй виҫрӗ. Ентешӗн Сергей Семеновӑн парнисене выляттарассишӗн кунта турнира виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Йышӑну майӗ пӗлтерет, что Сергей Анатольевичӑн чысӗ пысӑк вырӑнта. Кӑҫал ҫанталӑкне пула Сергей Анатольевичӑн тӑван ялӗнче ирттереймерӗмӗр, ҫавӑнпа ҫак пысӑк керменте, Паттӑр керменӗнче халӑха пухса ирттеретпӗр ҫак пысӑк соревнование. Тупӑшӑва ачасене спорта явӑҫтарас, вӗсен чӑтӑмлӑхне тата патриотизм туйӑмне аталантарас тесе йӗркелеҫҫӗ. Сергей Семенов Патӑрьел районӗнчи Тикешре ҫуралса ӳснӗ. Вӑл ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе Раҫҫей спорт мастерӗ. Халӗ спортсмен Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсене вӗрентет. Эп ӑна сельхозинститутра вӗренчӗне кӗрешме вӗрентрӗм. Спорт мастерӗ пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех вӑл пирӗнпе нумай соревнованисене тухса ҫӳренӗ. Яланах ҫӳлти шайра пулнӑ Семенов Сергей Анатольевичӑн паян пысӑк уяв. Эпир ӑна паян саламлама килнӗ. Патӑрьел районӗнче нумай-нумай кӗрешекенсем тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Сергей Анатольевич Семенов. Паянхи кун кӗрешекенсен шучӗ ҫӳлелле хӑпарса пырать, ӑсталӑхӗ ҫӳлелле хӑпарса пырать. Ҫавӑнпа каласшӑн, эпир ҫакӑн пек ӑмӑртусене нумайрах ирттермелле. Сергей Семенов Чӑваш Енре ирӗклӗ майпа кӗрешессине аталантармалла тесе шутлать. Ҫавӑнпа ҫак ӑмӑртӑва йӗркелеме шутланӑ. Ачасене ҫитӗнӳ тума майсем йӗркелемелле, тет вӑл. Турнирта вӗсем пӗр-пӗринпе вӑй виҫнӗ май хӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак турнирсене те ирттеретпӗр эпир. Мӗншӗн? Ҫак спорт енӗ кӗрешесси ачасем хушшинче вӑйлӑрах аталантӑр. Мӗншӗн тесен ку спорт енӗ питӗ ачасене аталанма пулӑшать. Ашшӗ-амӑшӗсене ӗнтӗ ку спорт енӗ ытлашши тӑкак кӳмест. Ку енӗпе нумай ачасем заниматься тунипе, кӗрешнипе тренерсем те ҫителӗклӗ. Пирӗн районта пилӗк-ултӑ тренер ҫак кӗрешесси енӗпе. Ку тупӑшӑва ирттересси Патӑрьел тӑрӑхӗнче йӑлана кӗрсе пырать. Малашне унта тата ытларах ҫамрӑка явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнесем, дипломсемпе медальсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Иван Макеев.